Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Бу тыаһы хас биирдии Саха сирин олохтооҕо эндэппэккэ билэр. Бу Саха радиотын позывнойа. Ол эбэтэр бүтүн республика үрдүнэн саҥарар радио үлэтэ саҕаланна. Оттон бүгүн сэтинньи сэттис күнүгэр Саха радиота төрүттэммитэ 85 сылын өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн ититии синник эҕэрдэлиибит уонна Сахабыт радиотыгар инникитин даҕаны сайда чэчирии турарыгар баҕарабыт. Хас биирдии саха киһитигэр чугас Саха араадьыйата быйыл төрүттэммитэ 85 сылын туолла. Ыраах 1930 сыл сэтинньи сэттис күнүгэр оччолорго Өктөөп бырааһынньыгар Саха сиригэр араадьыйа саҥаран дуораһыйбыта. Уонна күн бүгүнүгэр диэри республика олохтоохторун итии сонуннарынан, ылбаҕай ырыаларынан сэргэхситэр, күннээҕи олохпутун киэргэтэр. Билигин аныгы олох тэтиминэн араадьыйа саҥарар-иҥэрэр, ыытар майгыта, холбуур музыката кытта уларыйда. Ыччат тэбинэттээх ырыата, ыытааччы сэргэх, көҥүл саҥарыыта, аныгы араадьыйа ирдэбилэ. Дьиҥэр, саха араадьыйатын хас эмэ көлүөнэ истээччи олус чуолкай, тыл хас биирдии дорҕооно иһиллэр, киһиэхэ тиийимтиэ гына лоп-бааччы саҥарар диктордарынан өйдүүр уонна ол кэми ахтар даҕаны. Чахчы да Саха араадьыйатын диктордара диэн ураты туспа, дьонтон таһыччы турар бүтүн республика визитнэй карточката буолар дьиҥнээх сулустар этилэр. Кинилэр сылаас, сымнаҕас, ардыгар ылыннарыылаах дьоһун куоластарынан бырабыыталыстыба уураахтарын, сонуннары, күн-дьыл туругун, араадьыйа спектаклларын, кэнсиэрдэри ыыталлара. Кинилэртэн киэн тутта ааттыыбыт Саха араадьыйатын бүтүн историята буолбут Афанасий Готовцев. Киин телевидение «Время» биэриитин дикторыгар тиийэ үүммүт Евгений Кочергин. Араадьыйа уонна телевидение маҥнайгы диктора Лира Белолюбская. Билигин биһи кэккэбитигэр суох, олоҕун бүтүннүү араадьыйаҕа анаабыт ураты сымнаҕас куоластаах Екатерина Местникова. Хатыламмат куоластыын, кэрэ сэбэрэлиин, дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт Виктория Максимова. Уонна билигин айа-тута сылдьар бүтүн Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сүрүн куолаһа буолбут Эдуард Рудых куоластара көмүс куолаһынан, диктор идэтин чыпчаалынан, киэн туттуутунан билинэбит. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги ис сүрэхтэн биэриибитигэр аҥардас куоластарыттан эндэппэккэ билэр биһиги тапталлаах диктордарбытын бүгүн студияҕа ыҥырдыбыт. Ытыс дохсун тыаһынан сөтөгүлэҕэ дэлиэхэйиҥ, баһаалыста Афанасий Николаевич олор-олор баһаалыста эйиэхэ махтанан тураммыт барыгытыгар сибэкки дьөрбөтүн, баһаалыста биһиги сырдык истиҥ студиябытыгар ыалдьыттааҥ уонна оттон бүгүҥҥү бу бырааһынньыгынан биллэн турар Бу бэйэҕит өр кэмҥэ үлэлээбит араадьыйаҕыт туһунан, үөлээннээхтэргит туһунан бүгүн ис сүрэхтэн истиҥник ахтыһыаҕыҥ, кэпсэтиэҕиҥ диэн барыгытын биһирэмнээн ыҥырабын. Чэ, бастаан тураттан доҕоттор, ытыс дохсун тыаһын мин оҕолорго этиэхпин баҕарам бүгүн биһиэхэ бу Саха сирин культуратын уонна искусствотын колледжын студеннар кэлэн олороллор. Кинилэр оттон биллэн турар бу эмиэ диктор үөрэҕин эмиэ үөрэтэллэр этэ. Онон биллэн турар диктор да буолуохтарын сөп. Этиэхпин баҕарабын эһин нигитигэр Саха Левитана. Иннигин бу мин миин кытта бары да сөбүлэһэллэрэ буолуо. Төһөлөөх элбэх саха истээччитэ дьэ бу эн куоласкын истэн улааппыта, иитиллибитэ буолуой. Онон дьэ эйиэхэ сүдэ доруобуйаны баҕарабыт, Афанасий Николаевич, баһаалыста дьэ уонна кыратык оччотооҕу үлэлии сылдьыбыт кэмнэрбитин ахтан санаан ааһыаҕыҥ. Дьэ бастаан туохтан саҕаланна? Эн дьиҥэр Саха театрын артыыһа эбиккин дии. Дьэ, аан бастаан мин биэһэн сэттэ сыллаахтан араадьыйа көһөн кэлбитим. Онтон ыла дьэ бу 80 сааспын туолуохпар диэри араадьыйа үлэлэтэҕим. Онон наар бу иккис Радио иккис дьиэм курдук хаалыыбын. Оннук. Оччолорго бу телевизор иҥин суох эрдэҕинэ наар радионан, онон радио диэн дьөһүрдээн бары истэллэр. Инньэ гынан куоласпытыттан барыбытын билэллэр этэ. Уонна ытыктыыллар да быһыылаах этэ. Оннук. Истэллэ кэли. Оннук суоннуллар да этэ. Уонна дьэ киһи күлүөн курдук саамай биэс сэттэ ыллаахха миигин настаабынньыгым Екатерина Николаевна Местникова этэ. Кини миигин дииктэргэ дьэ такыйан аан бастаан кини миигин үөрэппитэ. Вот. Оннук буоллаҕына дьэ саамай ытыктыыр дьоннорбут Валентина Степанова, нуучча диктора уонна Ангелина Некрасова сүрдээх үчүгэйдик үлэлээбиттэрэ. Кинилэр эмиэ миин учууталларым буоллулар эмиэ. Сүрдээҕин такыйан үчүгэйдик үөрэтэллэр этэ. Наһаа требовать, особенно Валентина Степанова наһаа требовательнай. Сүрдээх үчүгэй баҕайытык үөрэтэр, наһаа мөхпөт, ордук үчүгэй баҕайытык. Афанасий Николаевич, оттон бу холобур диктор буолуом диэттэн оччолорго өйгөр холобур бу оҕо хартахына хуох буоллаҕа ити. Ханта кэлиэй? Ол 85 сыл радио булуон үс эрэ сыл иннинэ төрөөбүт мин Онон ол радио диктэринэн кэлэр үлэлиэхтээх ол үс эрэ сыл иннинэ төрөөбүт эбиппит. Оннук. Ордук. Оннук. Онон дьэ кэнники ол холобур артыыс буола сырыттахына тоһин биир онно радио хаамай үлэтин үгэнэ буоллаҕа. Үгэнэ. Ону буоллаҕына дьэ артыыстары радионан аахтарар буолла литературнай биэриини. Ону буоллаҕа дьэ күрүк кэлэн ааҕабыт, ону үрдээн сөбүлүүллэр. Ону буоллаҕына дьэ ол ааҕарыттахпытына дьэ оннооҕор биир Николаев Николай диэн диктор баар этэ. Ол буоллаҕына биир маннык курьезный случай буолан турар. Кини кыратык иһэр этэ. Инньэ ону үлэтиттэн уһуллан хаалар. Ороҕор онтон булан биир ааҕар үчүгэйбэт, инньэ онон син биир дииктэр тиийбэт, инньэ онон төттөрү ыла турабыт. Ону буоллаҕына туохха тыл тарҕаммыта. Дьокуускайга истээччилэр Москваҕа Левитан, Дьокуускайга Мучумаан диэн. Инньэ диэн эмиэ курдук. Көр күлүү курдук. Онон диктэрдэри үрдээн сөбүлүүллэр былыр. Хайванатын диктор хаҥарбытыгар киһи олох толору эрэнэр итэҕэйэр этэ батта. Диктор этте даҕаны бүттэ улаата онно киһи 100% Кырдьыктаах. Кырдьыктаах диэн буолар этэ. Дьону дьэ хайдах алгыы дьэ үөрэнэ бардыҥ? Холобур, ити Екатерина Местникова эйигин туохтаата диэбитин, учууталым кэриэтэ диэтин. Онтон дьэ алгыы радиоҕа кэлэн бараҥын кэнниккэттэн диктор үөрэҕэр эбии үөрэммитин диэбитэр олох бу бэйэн хайдах? Бэйэм, бэйэм. Олох. Олох, ол Екатерина Николаевна эрэ. Ага. Оттон кэнникилэрэ үөрэтэр булбуттара да? Үөрэтэр буолбуттара да мин онно аны туран музыкальный редакторынан үлэлиибин уонна главный режиссер режиссерынан эмиэ үлэлиибин. Инньэ гынан ол сырыттахпына отон барыта хайтар ордук бэйэм дьаһайар курдук буолан хаалбытым. Онон чэ араадьыйа диэн мин иккис дьиэм курдук ханыыбын ол буҕатын. Наһаа күндүтүк билииҥэ диэри наһаа күндүтүк ханыыбын. Оттон бу урукку холобур записьтары киһи оттон оло аҕайаҕы булар эбит оччолорго барыта быһа эфир быһалааппытта да иннэ гынан оччолорго быһа эфир тоҕо да билигин билигин да баар записьтар баар булуохтара бааллар булду ханна бары Афанасий Николаевич аахпыт записьтар биһиэхэ фоҥҥа аталлар. Оторуку кэмҥэ бу 10 сылгарда барыта диктордар көмөлөрүнэн 90 сылгарда. Редактор диэн тугу текстэ аахпат этэ, диктор эрэ ааҕар этэ оччолорго. Отон Онон үлэлэрэ наһаа элбэх этэ. Диктор дьэр оруолун суолтатын этиҥ эрэ дьэ. Холобур билин ыытааччылар диэннэр бааллар. Хепте көннөрү оттон эдэр оҕолор даҕаны, ото эдэрчи специалистер даҕаны үлэлииллэр да. Оттон дьэ диктор диэн Диктор диэн уратыта сарсыарда ол. саамай кинилэр үлэлэрэ ыарахана диэн сытар сарсыарда эрдэ туруохун наада. Алта чааска баар буолар буоллахына сарсыарда дьиэҕэ түөрт аҥарга туруохун наада. Биэс чааска эйиэхэ дежурнай массыына кэлэр. Онтон айаннаан тиийэҥин биэс аҥарга уже остуолгар баар буолуохтааххын. Онно Оны ылаҥын холобур мин текскин бэлэмниэхтээххин. Тарас Лукич, холобур мин оннук үлэлээтэхпин мин эмиэ диктор диэн буолабын да холобур. Мин санаабар диктор диэҥҥэ кыайан буолбатым буолуо дии. Ара мин эһиэхэ радиоҕа үлэлии кэллим. Эһээтэрги курдук сарсыарда халлаан аппа аһырдыыта сарсыарда эрдэ кэлэн кэлиим. Мин диктор диэн буолабын да чоҕуна. Диктор диэн буолан диктор бэлэм текси ааҕа дии. Текстэн Мен олох бар туораабакка. диктор диэҥҥэ сөп анал куолас Куолас ааҕар, куолаһынан биэрэр, интонациятынан биэриэхтээх буоллаа дии. Бу туох биэрии тематын, уонна буоллаҕына ис хоһоонун, Уонна буоллаҕына сөптөөхтүк ааҕар дии. Бу диктор сөпкө ааҕыа диэн өйдөбүл баар этэ. Холобур, редактордар эйиэхэ бу тексты суруйан биэрэллэр. Ону эн кэлэҥҥин бу туохха буоллаҕына сценарийы арыйаҥҥын эрдэттэн сорох редактор эрдэ биэрэр эйиэхэ. Эп ону эн биир күн иннинэ эгин ол текскын ылаҥҥын ааҕан бараҥҥын дьэ аа маннык текст эбит бээ ханан эрэ ударениета баар буолуохтаах ханан эрэ били хөпкө хайдах аҥарабыный диэн сылабаар игин көрөҕүн игинниигин эрдэттэн бэлэмнэнэҕин Дьэ ол кэнниттэн биирдэ ааҕаҕын. Ону өссө редактордар буоллаҕына этэллэр, кини дьэ сөпкө биэрдэ темабын диэн хайдары маннык астыналлар, сорохтор буоллаҕына уох олох биэрбэтэ, арыйбата диэн этэллэр. Дьэ ол иһин буоллаҕына диктор саамай туга буоллаҕына үлэтин ис хоһооно бу кини редактор идеятын, кини бу биэриитин ис хоһоонун арыйарыгар саамай сүрүн көмөлөһөөччү буолар. Лена Петровна Керемясова, билигин телевидение сэргэлээх студия салайааччыта. Эн бу айар үлэҕин оттон эмиэ радиоҕа диктортан саҕалаабыт. Да, мин буоллаҕына ровно 1989 сыллаахха бу Афанасий Николаевичтаах үгэннээн аҕай үлэлии сырыттахтарына олох оҕо сылдьаммын оччолоргуттан оҕо барыта оҕо аймах эдэр ыччат бука бары араха радионан истэн Онон улааттахпыт буолуо уонна бу Афанасий Николаевич Готовцев, Дмитрий Избеков, Фёкла Иванова, Ольга Иванова, Наталья Сазонова куоластарын истэстэбит наһаа астынаммыт оло ой туох да үчүгэй куоластаахтары туох үчүгэйдэ аҥараллары бу радиоҕа хайда эрэ кинилэр сэбэрэлэрин көрбүт киһи кинилэри көрбүт киһи хайда эрэ кинилэр олох оһуобай дьон буолуохтара диэн хайдах ороннук өйдөбүллээх мин араскыта хаһан эмэтэ радиоҕа үлэлиэм да уһуох дуу диэн хайда эрэ буолуох туолбат ыра санаа курдук этэ. Онто итаҕын 19 сыллаахха кэлэн баран бу Афанасий Николаевичтыын олороммун бииргэ текст ааҕан бараммын отто кинилэр эмиэ киһи дьон курдук эбиттэр гынан баран ол гынан баран диктор диэн чахчы олох оһуобай киһи. Тоҕо диэтэххэ кини бу били маарын эппитим курдук туох баар сөбү, туох баар этэргэ дылы кырдьыгы олох аан бастакы тиэрдээччи радионы истээччилэргэ диктор буолар. Онон бу мин наставнигым, учууталым буолар Афанасий Николаевич. Оччолорго ведущай диэн хуох буолла Ити билигин билигин бу кэпсэтэр курдук барысы эһиги ыытаҕыт. Эми билигин передача тиинди барыахтаах. Өптө. Оччолорго буоллаҕына советскай былаастааҕына партия эппитэ сокуон хайаан да маннык булуохтаах. Инньэ гынан хайаан даҕаны сүрдээх папастаахтык эбисээт ылыннарар гына партия эппитэ. Хаан да туолуохтаах диэбит курдук үрдэх пафостаахтык бэриллэр. Онтон буола постепенно дьэ ол диктэрбит дьэ уларыйан диктэр диэн олох мэлийбитэ. Онтон ыла дьэ билигин дьэ бу биһиги кэпсэтэр курдук кичинник олордох. Пропагандист эмиэ курдук буоллаа. Били Идеологическай үлэ Ону олох просто итэҕэтиилээхтик киллэриэхтээх буоллаа дии. Идеология би саҥа сүрүнэ официальныйдык ааҕыахтааххын. Оннук маннык бэйэҕиттэн тугу даҕаны эбиэ суохтааххын. Холобура, бу холобура ССКП туохтарын указтарын туох эрэ ыйыыларын игиннэрин ааҕалларыгар дьонно олох туох бэрибиэккэлэммит диктордар, олох сыыспат диктордар, бу холобура Афанасий Николаевич төһөлөөх элбэх текст аахпыта буолуой? Төһөлөөх элбэх итинник арааһынай туохтары. указтары, съезд материалларын, сыста материалларын аахпыттара буолуой олох просто наһаа элбэх буоллаҕа дии. Ол Людмила уонна Эдик диктор быһыытынан үлэлээбиттэрэ. Онон кинилэр билэллэр. Онон эмиэ диктор курдук ааҕан биһи бастаан кинилэри эмиэ курдук үөрэппиппит. Вот. Онтон постепенно дети уларыйан уларыйан эр олох. Отто биһи кинилэргэ билин кэлиэхпит олор иннинэ биһи арыйда аҕа көлүөнэҕэ тохтоон ааһыахха ол курдук Екатерина Местникова туһунан ровно бүгүн кини төрөөбүт күнэ. Ийэн туһунан биһиэхэ кэпсээри баһаалыста. Онто ити ахтан ааспыттарын курдук мин ийэм Екатерина Николаевна Местникова бу Саха радиотыгар туох баарыттан олоҕоттон бу Саха радиотын кытта сибээстэммитэ. Кини 1952 сыллаахха бу үлэлии кэлбитэ уонна Аҕыс сылга дылы боотуттан тахса сыл Саха радиотыгар биир сиргэ дикторынан үлэлээн, онтон дьоҥҥо сарсыардаттан киэһэҥҥэ дылы күндү ыалдьыт буолан кэлбитэ. Онтон кини куолаһа били Афанасий Николаевич пафоснай диир кинини уоллаана наоборот нарын куоластаах этэ. Онон дьоҥҥо били кини нарын куолаһынан бэйэтэ этэр этэ, кэпсиир этэ мин онтон үлэлиир үлэлии кэлэрбэриттэн дьиэҕэ-уокка оттон туох баар туох баар санааны барытын хаалларан тураммын үлэбэр кэллэхпинэ туох баар бу дьоммун сэргэбин бу тыа дьонун харахпар көрөн тураммын санаан тураммын кинилэргэ дьэ бу бу туох баар дьэ сонуну кинилэргэ ис сүрэхтэригэр тиийэр гына кэпсии сатыыр этим диир этэ. Онньа гынан кинини олох куолаһа нарын намчы дьоҥҥо маннык хайдара курдук итэҕэлитиилээх фатик киирэр куоластаах этэ. Сэ билигин биһиги баһаалыста манна Екатерина Николаевнаны көрөн аһарыаххан эрэ баһаалыста манна кылгас интервью туттан. Виктор үлэтэ туох да дьахха наһаа тибэсибин олох наһаа эппиэттээх үлэ. Ону буоллаҕына дьэ сыыһабыт дии сыыһа аҥарабыт. Ону эн бэйэн эрэ тускунан өйдөөбөккүн, манна залга баар киһи туһунан өйдөөбөккүн. Дьэ, бүтүн республикаҕа ааҕабын диэҥҥин өйгөр ол эрэ. Бүтүн республика истэр диэҥҥин. Ону эрэ хаан. Онно биир эмэ тылы сыстаххына дьэ, төбөн оройуттан атаххан диэри прямо дьыр гынар. Олох оччо киһи туохтур, куттанар. Киһи наһаа, диктэрдэр наһаа титирэстииллэр этэ. Наһаа долгуйал этибит, наһаа куттанар этибит диэтилэр дии. Бары сөбүлэһэҕит иннэ. Сөбүлэһэ бөҕө дии. Биир тылы ыһыстахха дьон онтон бу эфиргэ таххар буллаан дии. Ол иһин долгуйаҕын таххан бараҥын туох тиирин буолла олох атыны хайдах даҕаны хаҥарбаккын буллаа дии. Хайаан да бу хуруллубуту олох чуолкайдык хаҥарыахтаах буллаан дии. Ол иһин буллаҕына биллэн турар онно куолаһын иһин барыта настроеннай буолуохтаах. Отон Екатерина Петровна диктор оҕото буолар хайдаай? Тан диктор оҕото буолар диэн кырдьык Афанасий Николаевич харбытын курдук оттон урук телевидение ген олох аҕыйах час барар этэ, иккилии час барар этэ. Инньэ гынан антон радио суолтата олох сүҥкэн улахан этэ. Инньэ гынан эпикалы директордары бары билэллэр этэ. Инньэ гынан боттон диктор Екатерина Николаевна кыыһа диэннэр оттон кэлэллэр этэ, конечно. Ити дьиэҕэ диктор прямой эфир этэ дии. Он иһин балааны биһи маама утуттан сырда эппиттэрин курдук түөрт чааска турар. Түөрт чааска турар барыта прямой эфир инньэ гынан былааттан туох киэһэ аны радио 11 чааска бүтэр этэ. Онтон биһиттэн кыра сылдьан бу студия ити Петровскайга билигин музей буолан турар дьиэтигэр Петровскайга баар этэ. Онон мин кыра эрдэхпинэ онно баран эмиэ маамабын кэтэһэн диваҥҥа диван утуйарда кэтэһэр бириэмэлээх этим. Оннуттан төһө да оннук туохтаах үлэҕэ сырыттарыттан кини дьиэтигэр отуортуку барытын мин маам сатаабатаҕа диэн суох этэ. Иистэнэр диэн адьахайдаан диэн үчүгэйдик иистэнэр этэ. Уоннаттан даачалаах этибит. 60 сылтан быһа даачатыгар туох баар үүнээйи бөҕөтүн үүннэрэр түүнээйинэ адьахайдаан диэн сөбүлүүр этэ. Мария Алексеевна Чиркова сесиитии олорор буолар быһыытынан туох партия смородина саҥа суоттарын диэт барытын үүннэрэн адьахай. Тон дьиэҕэ холобура бу кини итиччэ төһө эмэ сырдаттан киэһэҥҥэ үлэлээтэр хим биир оттон барыта дьиэ уот көрүллэн ас астанан ол быыһыгар ол туохтан Барытын ситиһэр барытын ситиһэн оннотон уоппуската кини били бэйэтэ тыа сириттэн тыаттан үөскээбит буолан тыа үлэтин наһаа билэр этэ уоппуската буолла да наар Уус Алдаҥҥа оҕонньорун дойдутугар хатта ыһыылыгар тиийэн оттоон диэ дана хыын диэн туох баар үлэни барытын сөбүлээн үлэлиир этэ. Сөп. Тарас Лукич өттен өр сылларга бу Саха радиотын салайан кэлбитин, дьэрэ баһаалыстаттан биллэн турар биһиги бу аҕа көлүөнэ диктордарбыт өттөйөн эмиэ билсэн, алтыһан буоллаҕа. Билэн. Бу Екатерина Местникова ныгыттантын биһиги бу кини биэхэ ветеран болар, би саамай бу баснар ветеран болар. Оны та кинини кытта хотору-хотору бэйэби манна биэхэ ювелирдерге да кэлэртэн мин бэйэм да бара сылдьар этим. Ону саха бу радиотын күнүгэр сэттис шиһыла звони кынааччы. Хайа дьэкэлэҥҥин манна алаадьы уонна көбөйдөөн лэппиэскэ иһэбэккин дуо диибин. Оо, ону киэһэ бириэмэ буллахпына биһэн аа бириэмэбит суох буолар. Биэһэ бириэмэ буллахпына хайаан да тиийиэм диэн. Ону тиийдэҕинэ наһаа үөрэр кини. Ону хайаан да алаадьы буһарбыт буолар, көбөйдө лэппиэскэ өссө сахалыы оҕус тыыннааты батта. Сахалыы оҕус аһа остуола барыта. Сахалыы уонна бэйэтэ иистэнэр иҥин бала сахалыы таҥаһын иҥин барытын кэтэн хайда эрэ киһи дьиэтигэр кэлбит курдук сананар этэ. Оннуттан биһиги оҕо эрдэхпинэ эмиэ кинилэр куоластарын иитиннэхпит диэн. Тарас Лукич, отен бэйэн дикторгун куолаһын наһаа үчүгэй, диктор куолаһын Оттон оннук тиэм баар. Онну боллааны бу оҕолорго тиэм этэ. Мин очолорго эмиэ аҕыһын сылырдаахха культпросвет училищены бүтэрбитим. Ол онно боллааны манна Саха сиригэр киинэни тииллээһин диэн үрдээх туох тэриллэ сылдьыбыта. Онно боллаҕына маннык училище үөрэнэ сырыттахпына эһэм куолаһын үчүгэй диэн талан ылбыттара. Онно ти билигин таҥара дьиэтигэр урук буолла быраҕыллан турар этэ. Онно буоллаҕына устуудьуйа баар этэ. Онно түүннэри үлэлиир этибит, бу Афанасий үлэлиир диэбитэ. Онно дьэ диктордар, талыллыбыт диктордар бары мустар этибит түүн, уон бииртэн түүн. Онно кэлэн мин дьэ киинэни маннык тиил, сахалыы тииллиир этибит. Онно мин саҥарабын, онно герой үллэстии буолар дьэ. Оны киинэ геройдарын Ону барыйда туохтаах дьоннор улахан диктордар үчүгэй оруолларга түһэллэр. Оттон миигини баллана арыйдааны кыра оруолларга ол гынан баран биир туох отец и сын диэн киинэҕэ түһэммин онно подпоручик оруолугар түһэммин улуун оруолга оонньообутум. Икки иһириэх кэллэригэр. Онно баллана текст биэрэллэр, текст биэдэхтэринэ манна киинэни көрө олороҥҥун маны саҥараҕын, кини оруолгут. Ону баллаана кольцо диэн оҥоруллан сыһа саҥардаххына иккистээн ону бу саҥарбыт дьоннорун эн сыыһа саҥардахха кистээн саҥараллар инньэн туох тоотуруктарын көтөрө тураллар. Ону хайаан да сыыһымыаххын наада инньэ дьэ маннык шляп диэн оҥорбоккоҕун аахтаххына дьэ дьэ хуу диир этибит. Онон итинник кэмнэр бааллар этэ. Онно дьэ туоха бу үчүгэй куоластаах киһи бараҥҥын туоха тиийэҥҥин туоха комитекка тиийэҥҥин дикторга туттарса ээ туохтаан көр диэтилэр үөрэхпин бүтэрбитин кэннэ. Онно кэлэ сырыттым. Кэлэ сылдьан бараммын манна иһин уһун баайдык кэтэһэммин Дьячковский диэн баар режиссер. Аха. Чурапчы киһитэ Ону буола дьэ киирэн саҥардан көрдүлэр. Георгий. Георгий. Ону саҥардан көрөн бараннар, эй, арый даҕаны туох эрдэ эбит, үчүгэйдик үөрэнэн баран кэлииккин диэн. Иннигинэн кыайан дикторга ааспаты. Өссө дьэ. Ол гынан баран бу тоҕуон алтааллаах мир директорына эргийэн кэлбит. Күндү ыалдьыттар, билигин биир куолаһы истиэххэ уонна дьэрэ таайыҥ бу кимий? Баһаалыста. Чурапчыга Хадан нэһилиэгэр Арамастаах диэн алаас баар. Кэриитигэр лиһигирэс тииттэр, аар хатыҥнар үүнэллэр. Налы хонуутугар хойуу от долгунурар. Сонно тута биллигит. Фекла Савична Иванова. Дьэрэ, Фекла Савична туһунан ким тугу этиэ Оттон кини куолаһын аһа хатыламмат ураты куолас курдук. Киһи барыта билэр дии. Онноор бу эдэр артыыстар үчүгэй баатык үтүктэн иһитинэрэллэр. Кини маннык хаҥара этэ диэннэр. Херт ола битэр кини олох бараларыттан ураты хатыламмат куолас. Онтон Афанасий Николаевич эмиэ оттон алтыстаҕын үлэлээтэҕин аҕан диэ. Иннэ дьэ тугу этиэҥ этэй Фекла Савична туһунан. Кини Кини ис дууһатынан киһини сүүйэр. Вот. Туох да үрдээх истиҥ баҕайытык ис дууһатыттан ааҕар дииктэр этэ. Оннук эмиэ холобур ким эрэ тирэдиимин эмиэ хөп буоллаҕа дии төһө даҕаны үчүгэй куоластаан оттон ис сүрэҕиттэн ааҕа диэн олох ураты буоллаҕа. Олох ураты ураты олох туспа. Олох ол иһин этэллэр механически, эй, пока механически ааҕар диэн эмэ этэллэр диктэри. Пока ити киһи олобугатын. Маны баллыгыр олорор диэх курдук. Онон дууһалаах буолуохтаах эбит. Бу хайтах передача ис хоһоонун биэрэр гына ис дууһаҕыттан ылына. Чахчы бэйэн кырдьыбыт киһи курдук, бэйэн көрбүт курдук, онно бу событие сылдьыбыт курдук кэпсиэхтээх. Отоннук турукка киирэрбэр миэхэ туох наада олох Онно биир күн онно эрдэ олох онно эмиэ артист туга эмиэ наада буолар эбит. Эн бэйэн Потому тугун что бэйэн көмөлөстөҕө дии. представи гынан, аа бу бу представи гынан онну уотун. Оччоҕо эрэ ылыннараҕын. Ону буолла туора киһи кэпсиир буоллаҕына, ити киһи мээнэ балтай диир диэхтэрин сөп. Фёкла Саввична буллаана ити Афанасий Николаевич кэпсиир этэ мин аан бастаан үлэ кэлбиппэр диктордар тустарынан ону буллаана кими ити наһаа миниэс куоластаах диэн Екатерина Екатерина Николаевна наһаа минньиэс куоластаах диэн аат этэр этэ. Наһаа да үчүгэйдик аҥарар, ону били маннык коллегалар куоластара маннык кэлэн аастахтарына ону наһаа өйдүүбүн Афанасий Николаевич. Наһаа минньиэсти Катя аҥарар диэччи иһэ. Онтон былаана хас биирдии били диктор туспа ураты куоластаах буоллаҕа дии. Ону Фёкла Иванованы быллаҕына арай мин токкуйдаатым наһаа киһини абылыыр куоластаах дии. Хайда эрэ бу хайдах киһи эбитэ буоллаа инди ханыгын Онтон буоллаҕына арай биирдэ маннык туохтаатым өйдөөтүм. Кини куолаһа киһи үүттээх чэйи үүттээх чэйи кини куолаһын истэ-истэ киһи үүттээх чэйи олорор курдук ананар дии. Хадыр оннук курдук хойуу и в то же время наһаа мантык туох бар краска барыта баар онно наһаа олох туох баай истиҥ ити Афанасий Николаевич эппитин курдук онно буоллаҕына дьиҥнээх сахалыы Дьиҥнээх сахалыы хаҥарар этэ дии. Сеп Тарас Лукич. Дьэ бу Фёкла Саввична Иванова диэн кырдьык саха норуотун бу кырдьык абылаабыт куолас. Тоҕо диэтэххинэ биһиги сахалар бары сарсыарда алтаттан радионы истэбит, сарсыарда оччолорго улахан баайтык ханнык баҕаран дьиэ холбоон биһэллэр. Онно эн утуй да утуйума иһин милистэргэ тиийэҕин иһит да истимэ. Онно үөскээбит биһи дьоннорбут, биһиги көлүөнэ дьоннор бары Онно буоллаҕына бу Фёкла Саввична куолаһа кыдьы сарсыарда хардара ийэн эйигин уһуннаран ити саамай сөпкө этэ дьоннор бары чэйдии олорон истэллэр этэ кинини. Онон кини хас били ыалга туох да кыдьыга этэргэ ыҥырыта ыалдьыт буолан киирэн эйигин кытта чэйдэһэ олорор киһи курдук куруутун. Онон буолан хадара бу уосай диктардар бары Афанасий Готовцев ким да буолан Эдиорудут буолан сарсыарда саҥарарга кинилэр бу биһиги семья чилиэннэр курдук буолан хаалаллар. Хас биирдии дьиэҕэ тоҥсуйбакка киирэр ыалдьыттар. Ону буоллаҕына холобура соҕотох дьоннор иннэр бааллар буолла. Олор була чэйдиилэрэ хайаан да радиоларын холбууллар уонна тэҥҥэ чэйдэһэллэр. Оҕолор була кэпсэтэ олорор буолаллар. Бу диктордарын кытта. Оо, аа диэн холобура маннык бэйэ-бэйэлэригэр хойдоро туохтаабыт курдук. Онон үгүс киһи оннук. Ону биир сарсыардары турбутум ийэм хомойон баран ытыы олорор эбит. Мин наһаа соһуйдум. Хайа бу тугуй диэтэ ону. Оо, оттон Самай баар суох киһибит Фёкла Ивановна Исаевична өлбүтүгү диэтэ. Оо, ити билигин радионан биллэрдилэр диэтэ. Уол оннук курдук холобур бу саха дьоннорун дууһаларыгар киирбит киһи хас биирдии ыал холобура оннук ылынар буоллаҕына чугас киһилэрин үдэрбит курдук хомойоллор чугас киһилэрин үдэрбит курдук хомойбуттара. Онон буоллаҕына бу диктардар кыдьык даҕаны бу саха дьонугар сэргэтигэр олох чугас ыалдьыттар, чугас дьоннор буолаллар. Но манна олорооччулар бары диэн этэбин. Ким үлэлии сылдьыбыт, ким билигин да үлэлиир, Ол курдук холобура итинник кинилэр чугастык ылыналлар. Уонна билигин даҕаны холобура араадьыйа дьонноро эмиэ оннук ылыналлар. Онон киһи бу аҥардас ойоҕостон көрдөххө биир микрофоҥҥа саҥара олорор курдуктар. Ол гынан баран кинилэр бу барыта Саха сирин дьонугар, нэһилиэнньэтигэр барытыгар тиийэннэр кинилэр бэйэлэрин дууһаларын тиэрдэллэр. Ол иһин итинник үрдүктүк дьон сыаналыыр кинилэри уонна кинилэри ахталлар Уонна хаамыы оратыта диэн диктордар настроение бериллэр. Настырыанньа киһиэхэ сарсыарда турдаҕына наһаа олох маннык туох жизнеутверждающий, олоҕу таптыыр, олоҕу олох киэрэтин хайдах эрэ туох баар куоластарын кырааскаттан биэрэр дьоннор хаҥаран киирэн бардахтарына киһи кыдьык настроениелаах ыстанан туран ол бу диктордар куоластарынан ыстанан туран туоххун барытын үөрэ-көтө оҥороҕун диэбит да. Ол иһин буоллаҕына радиоҕа ити диктордар уопсайынан били настройкаларыттан хайдах кэлэн хайдах настроениелаах хайдах туран кэлбиттэриттэн наһаа элбэх тутулуктаах буолуо дии. Уонна буоллаҕына ол иһин буолуо биһиги саха радиотын наһаа кэтэһэр этибит. Олох бүгүн ким аҥарар буолла бүгүн Афанасий Готовцев дуу, эбэтэр Дмитрий Избеков дуу, эбэтэр Фекла Иванова дуу, эбэтэр Наталья Сазонова дуу диэн. Ону куоластарын олох кэтэһэн олороҥҥун, ээ, бүгүн Наталья Сазонова эбит, бүгүн Фекла Иванова эбит диэн хайдара кинилэри олох просто наһаа үчүгдик эйиэхэ тон олох маннык настроение биэрэллэр. Этэ ол иһин хайдара кинилэр эйиэхэ били чугас доҕорун, чугас киһин курдук буолаллар буоллаа дии. Ити билигин ай Наталья Сазонованы ахтын хардыбыт. Наталья Сазонова билигин Москва куоракка саха көрдөрөр иһитинэ компания корпуунугар үлэлиир. Онуттан эһиэхэ Москваттан бэйэтин төлөннөөх эҕэрдэтин ыытар. Көрүөҕүҥ. Обычно мы свои передачи из Москвы начинаем словами «Всех телезрителей канала НВК «Саха» приветствуем мы, собственные корреспонденты национальной вещательной компании Республики Саха-Якутия в Москве. Сегодня случай особенный. Сегодня 85 лет исполняется якутскому радио. Поэтому нам выпала большая честь поздравить республиканское радио с этой юбилейной датой. Уважаемые якутяне, республиканское радио для нас, для каждого работника этой службы является родным домом. Я пришла туда работать 37 лет назад. Это довольно солидная цифра. И что характерно, по сегодняшний день республиканское радио является для меня родным домом, потому что встретили меня там такие высокие профессионалы, как Афанасий Николаевич Готовцев, Лира Тарасовна Белолюбская, Фекла Иванова, Дмитрий Избеков. Вообще нас было всего 11 дикторов в конце 70-х, начале 80-х годов. И каждый, кто пришел, в том числе вот и я, каждого вели за руку, объясняли азы профессии, учили, помогали. Поэтому за все это я безмерно благодарна своим коллегам. Я поздравляю всех своих коллег от всего сердца. Ну а тем, кто только начинает свой путь на поприще радио, я желаю больших творческих успехов. Ити Москва куората Наталья Сосудова эҕэрдэтин туттубут бырааһынньыгынан. Дьэ, онтон Афанасий Николаевич эмиэ кинилэри кытта бииргэ оттон үлэлээтэҕин ахан. Үлэлээн буол. Аха. Ото дьэгинэн Сазонова үрдээх киһи тылын ылынын тыа баҕай этэ. Кини буоллаҕына бастаан хайта эрэ туох эниэртиэтэ хайта эрэ ааҕар. Ону буоллаҕына дьэ ол үөрэтэн, дииктэр курдук ааҕарга үөрэтэн такыйан. Ону буолла киһи тылын истинтиэ баҕай. Вот. Барытын ылынан иһэр. Ылынар. Аха. Онньа гынан дьэ онтон ити туохха улахан парад буоллун, бу Октябрьскай бырааһынньыктар буоллуннар эҥин. Онно миигиттэн тэҥҥэ баран ааҕар буолбута. Сүрдээх үчүгэйдик киһини киһи тылын ылынар. Сөбөсө нууччалыы диктордартан кимнээх бааллар этилэр? Уонна ким? Игорь Гурьев. А, Игорь Гурьев үлэлээбитэ. Вот. А, Игорь Гурьев үлэлээбитэ. Уонна Валентина Степанова диэн. На Ким? Юрий Сергеев. Юрий Сергеев. А, Юрий Сергеев. Лира Тарасовна Белолюбская биллэн турар. Кини икки тылынан икки тылынан Татьяна Мороз. Она радио үлэлээбитэ. Татьяна Мороз кырдьык. Виктория Максимова. Любовь Дмитриевна Череттен эмиэ ити атоммут дьону кытта балан кытта бииргэ үлэлээтэҕин дьэ баһаалыста. Хайдах диктор буолбуккун баһаалыста кэпсээрэ. Суох, мин хойут кэлбитим. Эн хойут кэлбитин. Я на радио пришла в 95 году. Для меня вот юбилей радио 85 лет и мой личный юбилей вот нынче тоже 20 лет, как я пришла на радио. Хантан кэллин дьэ ол не ханы үлүйү Мин издательствоттан кэлбитим. Издательство редакторынан үлэлээбитим. Оны эмиске хаҥыры хамаҕардын. Эбин ким сүбэлээтэ ду баран радиоға үлэлээтэ. Суох, просто по уходу олорбутум. Үлэтэ олорбутум. Радионан истэн вакансия бар диэн. Кэлбитим, ону как раз Птицына директордыыр этэ. Уонна онно Истэн баран хаһыат хаһыат ахтарбыта. Ну, истэн баран туох диир. Сразу предложила диктором работать. Диктор дыгын до диэн ыйыппыта. Мен вообще не понимала, олох өйдөөбөт, ити үлэни олох билбэт этим, диктор диэн туох. Сөбүлэһэн. Ол ата эн холобур биһиги холобур оҕо сылдьан диктор булуохпун баҕарбыт буоллахпына эн олох оннук эйиэхэ эрдэттэн суох буолла. Эмискэ хайдах соһуччу олох тугунан хайда эрэ хаамыытынан инникилэн хааллаҕын дии. Мин издательство үлэлэтэн. Уонна күн бүгүнүгэр диэри үлэлии сылдьаҕын, ол ататтан сөбүлээтэҕин дии. Сөбүлээн, конечно. Радио Радио тут уже стало моей судьбой. Самый холобур өйдөнөн хаалбыт түгэннэр туохтар баалар түгү кэпсиэҥ этэй? Как раз оттон ити вот Афанасий Николаевич баар этэ суох үөрэт үөрэппити битини. Дмитрий Константинович Избеков. Избеков баар этэ. Кэлэрбэр сразу миин пара турарбыттара кинини Избековтын. Онно барыар дылы кини бирге билэбит. Виктория Максимова. Виктория Максимова бар этэ. Матрена Корнилова, Любовь Скрябина. Олор кытта үлэлэбитим. Сөп. Эн нучилы блокка дии? Нучилы блок. Сөп, оттон Лена Петровна, эн эмиэ бастаан кастиҥҥа кэлэргэр нуччалыы... Мин бастаан конкурска кэлэрбэр нуччалыы дикторга наадыйбыттар радиолар. Ону буллаҕына мин оскуолаҕа нуучча тылын учуутала буолан үлэлии сылдьар этим. Ону конкурска кэлэн мин нууччалыы, чэ нуучча тылын учуутала буоларым быһыытынан баҕар туохтуом диэммин, хапсыам диэммин кэлэммин арай текст аахтым. Ааҕан баран умнан баран сырыттахпына ый курдук буолан баран учительскайга звонок. Лена Петровна, вас в учительскую диэтилэр. Ну, учительская кэллим, оны этилэр. Валентина Прибыткина кэнники бу кинэбит диэн өйдөөбүтүм. Арай эрийэр онно этэр, это Лена Киремясова, да, мы вас приглашаем. Мы, значит, тут послушали, было 40 человек, и мы вас одну приглашаем сегодня на прослушивание диэтэ. Какое прослушивание диэни туохтаатым. И потом, оказывается, били дикторым конкурсын ааспыппын эбит, өссө иккис прослушивание кэлиэхтээбиппин эбит. Ону кэлэммин ровно ты Гарри Зильбет кааҕын биэрбитим, ону Гарри Зильбет сразу «Ну, ты, дорогая, наша» диэбитэ. Все. Онтон буллаана ким ол ону аны маннык анекдоттаахпыт. Мин буллааны ньуччалыы оннук үлэлээтим. Ону оскуола лиһидьэр буоламмын күнү сарсыарда уонна күнүс чаас кэлэн ааҕан барабын. Уонна күнүһүн наар оскуолабар сылдьар буллаам дии. Инньэ гынан дьоннору кытта алтыспаппын, ону миигин бурятка диэбиттэр. Онно буллаҕына аха нуччалыы хаҥарарым иһин буллаайты бурятка диэбиттэр, онно буллаҕына арай хаҥа диктор кэлбит бурятка эбит игин диэн кэпсээн бөҕөтө буолбут үнтүм. Эс хайдах бурятка буолуохпуну сахабын ээ диэтим ону. Наһаа соһуйдулар. Хас халыаҕар патта диэтилэр. Онно булла туох диэтилэр. Ону этэбин Туттам мин өссө Чурапчыбын ээ диэтим. Олай дьиҥнээх сахабын Олох Чурапчыбын, дьиҥнээх сахабын диэтим. Онон миигин бурятка диэн турардаах. Онну көрүгүс баара. Билин баҕалса биир сюжети эмиэ көрүөххэ эрэ. Лира Тарасовна Белолюбская Дмитрий Избеков туһунан ахтыытын билин баҕалса көрүөҥ эрэ. Дмитрий Константинович Избеков били хаамай кэнники биэриитигэр ыалдьар күнүгэр хайдах курдук кини улаханнык ыалдьан баран сүрдээх үрдүк давлениелаах сылдьан 200 сылдьан чэ иһин биир үлэбэр бардахпына сатанар диэн манна холобура кини түлпүөннээн кээһин сөбүт ыарыйдым кыайан барбатым кими эми булуҥ диэн аны була ханаан көрдөөн бу хасыар да алта чааска кимни хантан булан аҕалыахтарый Ол чебэ хайдаме тиийэр диэн аргыы яҕа эрдээх чол хааман кэлээхтээбит. Кэлэн баран манна чэ дьэ хуу диэбит. Бүттэ кэллим. Онон пуоспар баарбын диэбит курдук. Ол гынан баран кыайан эфиргэ да таххыбатах этэ. Дьэ, ити үлэтиэ кэлэн баран саҥа дьыл барахтаабыт. Ровно саҥа дьыл өрөбүллэрин сарсыҥҥы күн үһүс тыл, төрдүс тыл жиналар. Саҥа дьыллаабыппыт Саҥа дьыллаабыт баар Баар этэ. Онтон туор боллааны үлэтигэр онто биһиэхэ бу осен диктор үлэтин аһат петте хаамай петте диэн хасыарда кэлиитэ. Онон боллааны бу радио кэлиэхпиттэн хасыарда били туоҕа аллыгаттан. Радио кэлэн баран эрдэһит буолбутум. Хайаан даҕаны истэбин, бүгүн хайдах аһалларый диэн радио. Ону буоллаҕына били истэҕин, ону хорох арайдыгар кырдьык этэргэ да киһи киһи буоллаҕа дии. Дежурнай массыына дьанан хаалыан сөп, аара туох эмэ буолуон сөп, эбэтэр киһин ыалдьан хаалыан сөп. Араанай буолааччы. Онну буоллаҕына үксүгэр холобура тиийгэ дьиҥ эрдэ звонить гыналлар. Ол звонить гынахтарын да чугас олорор диктордаах буолабы хайаан даҕаны дежурнай диктор диэн. Онно звонить гына түргэнник тахса оҕус, киһин кэлбэт буолла, ону солбуй диэн буолар. Онон истээччигэ олох биллибэт буолла. Ол биһиспитигэр оннук. Выпустар обычно тохтууллар, хасыардаайа диэн ыйыталаһыы боҕото буолар. Онон ол иһин буоллаҕына биһиэхэ бу дикторын үлэлээбит дьоннор бары бэрээдэктээх дьоннор диэн этиэххэ сөп. Ханнык любой ценой буоллун, кинилэр син биир баар буолуохтаахтар. Хайаан Юрий Сергеев миэх кэпсээн турардаахын бастаан мин мин кэлэрбэ Юрий Сергеев үлэлии сылдьар этэ. Он говорит, Лена, вот не опаздывай. Обязательно ты должна быть вовремя на работе диэн. К открытию должна быть обязательно диир. Даже был такой случай диир арай. Кини буоллаҕына марха олорбут. Ону марха олорон били ырааҕа бэп буолан сарсыарда кэлэрэ табыллыбат буолан портка хонор эбит. Биирдэ хоммут хайдах эрэ оннук портка хонон баран арай көрбүтэ бириэмэтэ алта буолан эрэр эбит. Устанан турбут үһү. Ону буоллаҕына олох өйдөөбөппүн биирдэ өйдөммүтүм маннык туохпун кэппит хаппыккыбын кэппиппин туохпун хайдах кэппиппин өйдөө сүүрэн аҕай иһэр эбиппин диир онтон илиибин көр илиибэр туохтаахпын эрэ наскыбын тутан баран сүүрэн иһэр эбиппин диир Ол курдук били просто яһын успейдаабыт эрэ киһи диэн сүүрэн успейдаан кэлбит этэ диэн Оннук курдук киһи олох хайаан даҕаны успейдир туһугар тугу барытын умнан тураҥҥын олох ыстаан тураҕын даҕаны олох сүүрэн кэлэҕин диэн. Ол курдук олох ответственный буоллаа Афанасий Николаевич үөрэнээччилэр дьэ бу биһиэхэ Людмила Сафонова, Эдуард Рудых олороллор. Дьэ, баһаалыста билигин оттон биһиги радиобыт саамай эмиэ биллэр тутаах диктордара буолаллар. Баһаалыста дьэ кэпсээн хайдах этэ дьэ Людмила Ты мин мин эми бу Афанасий Николаевич үөрэнээччитэ буолабын. 2002 сыллаахха кэлбитим дикторынан. Оны Афанасий Николаевичка махталым муҥура суох. Оте диктор диэн аха этиигэ кыттыһар буоллахха хаами улахан дисциплиналаах, ответственный, эппиэтинэстээх киһи уонна механабар диктор диэн бу олох ураты куолас. Онон бу мин эмиэ оҕо сылдьаммын радионан истэн улааппыт киһибин. Ону мин санаабар бу радиоҕа олорор дьоннор хаамай үчүгэй дьоннор дии саныыр Хаамай ураты куоластаах, хаамай үчүгэй дьоннор. Уонна ол уруккаттан даҕаны били инни ураты дьоннор үлэлииллэр диэн саныыр этим. Ол иһин икки сылы быһа истибитим бу радиоҕа дикторга конкурс биллэриллэр диэн вакансия баарын. Үһүс сылбар дьэ кэлбитим. Онно кэлэммин конкурс ааспын Тарас Никитич баар этэ. Конкурсугар буоллаҕына биһиги уһун баҕайытык дикторскай диэппитин курдук диктор конкурсун биллэрэбит толкунан баран дикторскай конкурс уонна диктор куолаһа диэн олох редко баар буолар. Холобура ол онно буоллаҕына эн киһитинэн көрбөккүн, тугунан көрбөккүн, онно буола конкурс курдук, конкурс конкурс курдук, онно буола кыттааччылар киирэллэр, манна буола истээччилэр тугунан кинини да көрбөттөр, просто биһи тугу динамигынан истэбит сөп. Онно олороҥҥун этэҕин, о, дити барар, ити барбат диэн. Голос бырайыак. Ол курдук, ону ити куолаһын ыта радио диэн куолас буоллаҕа диэн. Ол курдук, аны ол ону хайдах да билсиинэ хайдах да тугунан киирбэккин сөп. Онно буолан наһаа оннук талбыппыт бу Лүүсэни ылыахпыт иннигэр. Онно наһаа элбэх киһи кыттыбыта. Ону ый аайы конкурс ыытабыт. Онно чэ оттотно отуччалыы иҥи киһи кэлэр. Ону биирдии-биирдэ аһаран иһэн, аһаран иһэн, ону хас эмэ ити куолаһы булуохпутугар дылы наһаа оннук үлэлээппит. Онтон дьарай Лүүсэ киэнэ кэллэ. Тыы. Фёкла Ивановна майгынныыр куолаһа диэн буолла. Савична майгынныыр буолда. Ону Фёкла Савична майгынныыр хас да киһиэттэ. Онньа гынан балан сразу ылабыт диэн буолла. Кини тугун да көрбөккө ыйыталаспакка хайа ылабыт диэн буолла. Онтон дьэ биирдэ көрсүү ол кэнтэ биирдэ кинини билэҕин, көрөҕүн, кими тугуй хайдаҕын. Ара эдэркээн баа кыыс киирэн кэллэ дии. Онтон Холобур, бэйэтэ кэпсиэ онно дьонтон. Мен онно эмиэ оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым, учууталлыы сылдьабын. 31 нүөмэрдээх оскуолаҕа. Оны этэбин дити эн оскуолаҕар Елена Петровна. Онно үлэлии сылдьан баран этэбин ди үһүс сылбар истэн бараммын кэлбитим. Английский тыл читал. Ааха, онно кэлэммин кырдьык улахан конкурс ааспын тойотхан элбэх киһи кэлбит этэ. Ону олох эрэммэккэ уочарат хаамай түгэҕэр турдахпына барыларыгар тахханна всем спасибо, остается Сафонова диэбиттэрэр соһуйан хаалбытым чоһонноннук эмискэ баай тиийэн кэлбит. Ону бу Эдуард Рыдых, Афанасий Николаевич Готовцев, Фекла Иванова, Дмитрий Избеков диэн дьоннор миэхэ хаамай ыраах ханнары космоска олорор дьоннор курдук этэ. Олор кэккэлэригэр туран хаалбыппыттан эмискэ баҕай бэйэм да соһуйбутум. Оннуттан күн бүгүнэ диэри сылдьабын булла илили. Дьэрэ күндү ыалдьыттар, күндү көрөөччүлэр, болҕомтобут экраҥҥа баһаалыста көрүөҕүҥ эрэ. Всю ночь. внутреннее напряжение, всю ночь ждешь машину. И если ночью к дому подъезжает машина, вскакиваешь, думаешь, приехали за мной. Почти как 37-й год. Вот. От малейшего шороха. Но это удобно, когда вот моей жене было, когда у нас дочки, дочка была маленькая еще. Она практически ночью не вставала, потому что от каждого шороха я просыпался и, и там пеленки менять, что-то все, покормить ночью. Как бы на посту ты находишься Да. ночью. Постоянное напряжение. В отпуск уходишь, недельки две не можешь отойти еще. Вот ночью просыпаешься, как в кошмарные, кошмары донимает. Вот такая работа у нас без выходных, считай. Ну. Хоть и этот, хоть Новый год там, хоть какие-то праздники все равно. Как работаешь, так и работаешь. Если якутское радио говорит, значит все спокойно, все на месте, все как должно быть. Хастахаллары интервью бербитин, онантон ханан билинден отон хим бир боллага ди. Билинден бир постка хажар курдук. Билинде массыны каллааны билю 37 хыллаах курдук. Миила калле ди ханан та ида тахар боллаан ди. Оннук. Мен бу диктор буларбар мен авар мен бастык үйрәгем ол курбута ол Дьокуускайдааҕы культура училищета билигин культураны искусство колледжа. Бу билин студияны кэлэн олороллор ровно жере. Эһиги үөрэх кэхэтин битер бите. Онно театральный үйренем мен сценическая речь диэн дисциплина бар это онно үйренметим онна бастакы онно уһуйбут үөрэппит куратор бытыгар Анастасия Николаевна Габышева барҕа махталбын тиэрдэ. Тоҕон биир сыллаахха Саха телевидение туруна радио кэлбитим, бастаан телевидение үлэ киирбитим, оттон 92 сыллаахха буйан радиоға олус бассары өккен куолаһан бассары биттен бу 92 сыл сааттан диктордан барбытым. Бастан билден турар олус долгуйар этим, олус этергеле вакыт итерестир этим. Лира Тарасовна Белолюбскаяны кытары турбуттара сменаға. Оны же үйрәтен такаян, аны күнәй бу Афанасий Николаевич Готовцев, Дмитрий Константинович Избеков, кэлэн хүбэлииллэр. Дмитрий Константинович баран Стефаны көрдөргө онны хиэхпиттэн тутан тутанлар это онна. Ихтакын же бу эн маннык кынды манны аддын маннык. Сонно тута көннөрөр. Сонно тута көннөрөр. Валентина Гавриловна Степановна кытары үлэлээбитим кини нууччалыы, мин сахалыы. Я кытаанах дисциплина онно баар этэ. Себеттен сонно тута Афанасий Николаевич бу уолу сөбүлээтиҥ куолаһын. Сөбүлээн буолу. Аха. Де жакчы куолас келле еңин искер ди. Аха. Сөп. Оттон бэйэҥ биһи көрөчө бит эми билеттин бары булуктаатыр Афанасий Николаевич опсенин хантан төрүттээҕи дьиэ кэргэнэ диэн билеттин бары булуктарын сөп эдэр көлүөнэ. Нам, нам. Намыңын. Түбэ диэн саамай кустаах, хаастаах, бултаах, астаах дойдуга төрөөбүт киһи. Сөп, сөп. Биир дойдулааҕым буолар диэн барҕа махтал. Сөп, онуттан оҕолору ыччаттар. Кэргени. Кэргэним буоллаҕына балерина этэ. Онтон 25 сыл үҥкүүлээн баран уже урайар пенсия тахха. Онон маны оччолорго билигин курдук пенсия ылбаттар. Просто пенсионер ааҕыллар. Онтон педагогическай көспүтэ. Дворец пионеров пенсия 15 саастаах. Кырдьаҕас дьон. Сөп. Афанасий Николаевич, оттон бу артыыстыырым эмиэ диктордыырбар сүрдээн көмөлөспүтэ диин дии. Ону да бары сөбүлэһэр буолуохтаах эмиэ бэт. Сөп, онтон билигин мин биир сюжети көрөргө ыҥырабын. Мин көрдөхпүнэ эмиэ манна хайдара диктор ааҕылар хайдара кини ис иһигэр киирэн оруолугар киирэ ааҕылар көстөр. Хэп, тыны баҕасы көрүөҕүҥ эрэ. Бэйэрэ, тыал баҕар билэрэ буолуо, онно бар санаарҕаама, кэбис диир. Ый аһынан сүбэлиир. Муҥҥа-сорго эриллэн, муҥур уһугар тиийэн, тыал биллэрин аҕай кытта тыалтан кини ааттаста. Хаҥыл тыал, эн күүстээххин, халлаан былытын үүрэҕин, байҕал уутун долгутаҕын, бары дойдунан сылдьаҕын, туохтан да куттаммаккын, таҥараны ытыктыыгын, этиэҥ суоҕа дуо, хайа, сири кэрийэ таарыйа, сарыабына кыһы баҕар, эн көрбүтүҥ буолаарай, мин кэргэн кэпсэппитим. Виктория Максимованы иһиттибит, көрдүбүт. Хайдах курдук оруолугар киирэн ааҕа олороро сүрдээх. Мин оҕо сааһым диктора буолар эмиэ радиоҕа да буоллун, телевидениеҕа да буоллун. Уонна наһаа оттон наһаа кырыһыбай этэ. Сөбүлэһэрги пулу бары. Ону этэллэр оччотооҕу телевидение диктордара бэйэлэрин оҥостоллор этэ дии. Визажист диэн суох буоллаҕа. Уох буоллаҕа дии. Оччо наһаа олох кыдьык чахчы талааннаах киһи эбит диэн эчэ киһи диэн баҕарар. Сөбүнэттэн урукку көлүөнэртэн кими тиэхэтин баҕараҕатый, кими биһиги бу бүгүн Лира Тарасовна кэлиэхтээн хомойуох иһин ыалдьан хаалан кыайан кэлбэтэ. Түгэнэн туһанабыт эҕэрдэбитин тириэрдиэх хайыҥ уонна Лира Тарасовнаҕа доруобуйаны баҕарыан доҕоттор. Сөп. Уонуттан дьэ өссө атын диктордары ким ахтыы этэй Мин холобура Любовь Афанасьевна Скрябинаны кытта бииргэлээбитим. Кини нуччалыы хахалы тылынан наһаа үчүгдүк саҥарар. Мин бу үтүгэнэн туһаммын бырааһынньыгынан Любовь Афанасьевнаны эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Биһини көрөр уонна истэр буоллаҕына, кинини кытта биһини наһаа үчүгдүк үлэлээбиппит. Хомойуох иһин бу Дьокуускай куоракка олорбот быһыылаах билигин. Онон бу бырааһынньыгынан кинини эмиэ эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Сөп. Отон интернеккэ НВК сайтыгар алҕас көрүүн эмиэ сөп. Оннук НВК онлайн эмиэ истиэн сөп биһигини көрүөн сөп. Онуттан да оттон диктордар биллэн тураттан айылҕа эрэ биэрбит куолаһына ханжыбат булаха. Тиһин би бэйат эрчиэрги буолуо, туох эрэ дьарыктар бааллара буолуо. Бу Эдуард үөрэнэн кэлбитэ дии Москваҕа. Тоҕон сыллаахха Москватааҕы институт повышения квалификации работников телевидения и радио билигин медиа индустрия института академията диэн Онно били диктордар онно атын даан үлэһиттэр, радион телевидение үлэһиттэр онно үөрэтэллэр, билигин да үөрэтэллэр. Урут былаанынан баран үөрэнэр этилэр. Мин тоҕон сыллаахха баран үөрэнэн кэлбитим. Онно кинорадио, маяк радио диктордара үөрэтэр этилэр. Онно Фёкла Савичнаны ыйпыттара, Бааддудин, Хомыхин онно номно уһуох этэ, күн сириттэн барбыт этэ, ону олус хомуйбуттар уонна дьэ ити баар этэ дьиннээх супер диктор диэн. Ону Москваҕа тиийэ билэллэр. Билэллэр этэ. Оттон былаан быһыытынан ыраас ыыталлар этэ. Холобура, мин киирээт даҕаны, икки ый үлэлээт даҕаны эмиэ баран үөрэнэн кэлбитим. Онно былаан тимин диктортан радиоҕа туохха редакторга көһөрүү тоҕо сылар таһаҕалан киирэн барбыта. Онно буоллаҕына ким бу диктордар редактор буолуон баҕалаах редактор идэтигэр холобура көһүөххүтү баар булахатын көһүҥ диэбиттэрэ. Мин тоҕун биир сыллаахха редактор идэтигэр көспүтүм. Онтон да бу күн бүгүҥҥэ дылы редакторынан редактор курдук үлэлиһиртэҕим дии. Онно холобура бу билиҥҥи ыытар диджейдэр уонна буоллаҕына диктордар ис бу үлэ, үлэ ис хоһоонунан мин санаабар майгыннаһалар дии саныыбын сөп. Урут буоллаҕына ол гынан баран диктордарга наһаа улахан эппиэтинэс үктэриллэр эбит буоллаҕына бүтүн бу бу холобур радио комитетэрэ буолбакка бүтүн республика халтата бу диктордарга наһаа болҕомтолорун ууран туран бу диктор хайдах аҥарар бу диктор бу туохтары биллэриилэри бу указтары бу постановлениелары хайдах ааҕар диэн истэр эбит буоллахтарына билигин холобура диджейдарга оннук туох туох требование холобура ирдэбил турбат диэххэ дуу хайдах да киһи холобура диджейдары өйдөөбөт дии киһи тугар холобура маннык таслуху буолбатахтар ким аатыр хайдара бары уонна били псевдонимнаах иһин буоланнар киһи өйдөөн хаалбат ол иһин буоллаҕына бу диджей уонна диктор диэн в принципе диктор уларыйбыт туга буллаҕа дии билин кэмҥэ Вот. Формата. Да, формата буллаҕа дии. Көрө итиннэ мин этэбин да. Итиннэ боллаан табы манна олороочулар бары диэн бэккэ билэҕит. Биһиги боллааны дикторствоттан били ведущий диэн көһөрбүтүгэр хас сыл сордоммуппутуй? Ол аҥандас биир сылынан буолбатаҕа. Үрдээх уһуннук биир боробулааппыт. Ити 2 алтан саҕалаабыппыт, 2 саҕалаан баран 2 аҕыска дылы утарыта туруу баар этэ. Онно бу диктордар бары билэллэр. Биһи диктордар хасса да хайаан да кэлэллэр этэ. Икки диктор иккиэн нууччалыы уонна сахалыы. Кэлэн баран радиостанция аһылынна, точно времени ааттыыллар, температураны ааҕаллар, программаны ааҕаллар. Ол кэнниттэн не биһи биирилэр бараллар этэ. Онтон Миламмы ведущайга көһөрбүппүт. Онно бастакы звонок кэлбитэ Афанасий Николаевичтан. Уонна те радионы туата дьаабылаатыгытай. Итинник радио баар үһү дуо диэн. Биһи саҥардыы саҕалаан иһэммит эмиэ тохтоон хааллыбыт. Оны эмиэ руккутугар төттөрү көстүбүт ээдьик эмиэ тиһик кэллэ ээдьик баллааны били туохха көһүөн наһаа баҕарар этэ били ведущайдарга аныгылыы. Тоҕо диэтэх кини сарсыардая этиргэ күн өрүүрү сарсыардая эрдэ кэлэрдэ өйдө уустук. Онно туохтары онтон эмиэ төттөрү кэлэн хааллыбыт. Ону дьэ ити туохтаан туохтан бу саҥардыы көһөн көһөн эрэбит. Хас эмэ сылы быһа улахан сэрии кэнниттэн. Ото бу 85 сылы быһата истээччи истээччилэргит биир туоҕуна истэ хартахтара. Истэ дьаллар онно боллааны биһиги болла били государственный диэн радио. Онон Оны ми тутуохха наада. Мин ми каноннаахпыт государственный киэнэ бии государство хаччылабыт. Ол ин эппиэтинэһэ улахан онон боллааны ыллыбыт таҕын ол чааһынай радио баран халбап боллах. Афанасий Николаевич, тэн бэйэн билин бу куоракка томи чааһынай да радиолар буолуннар, чыбыны бу бэйэн үлэлээбит сахан да радиота буолдун, ити эдэрдэр ыыталларын бэйэн туох тиэханыгыный? Бу кэнники бу эһи ньымаҕытын наһаа сөбүлүүбүн мин. Просто кэпсээн курдук. Кэпсэтии курдук. Кэпсэтии курдук. Вот ону бу оҕолор Людмила наһаа баһылаатылар. Туох да наһаа үөрэбин. Мин үлэм диэн оло эһигини көрөбүн. Барыта. Республика олоҕун эһиги кэпсээҕин эттим бары системин. Онон барҕа махтал. Биһиги үлэбитигэр биллэн турар араас түгэн бар буолааччы ардыгар киһи күлүөх да курдук буолар. Валентина Гавриловна Степанова диэн ньуччалыы тылынан үлэлиир диктор олус дисциплинэлээх онно олус кытаанах дьахтар этэ. Мин кини кытта үлэлии сылдьыбытым. Лира Тарасовна кэнниттэн кини кинилиин олоппуттар. Бастаан Лира Тарасовна били хахалы иҥин быһааран биэрэн мин кини ньуччалыы хаҥарат мин хахалы ону хахалыга барытын сүбэлээн биэрэр булантан дьэ бу киһи араас кыта бэйэтэ барыһык диэн баранна Валентина Степановалан турудулар ону ол кырдьаҕас режиссердар техниктэр кэпсииллэр дьэ булу олус кытаанах дьахтар хэрэнээр диэн булан тоҕо диэн буллан ол кэпсииллэр Дмитрий Константинович Избеков хаҥардыы хаҕалаан истээнэ эрдэҕинэ кинилиин олорбут ону ол сыыһа аҥардаҕына бу остуолтан олоппоһуттан хадьыйан түһэрэр. Ону арай эфир бара турар биирдэ көрүппүт киһибит суох Онтон остуол кэнниттэн оронон турар Ону хаатын кэтэр ону күөрэскин аалы. Оннук диэн кэпсээтилэр. Арай биирдэ олордуут биһиги Валентина Гавриловна Шибатык тапсыһан дьэ кэпсэтэбит, олор кино хүбэлиир, хайыыр дьэ Ол хааны мин эдэр буллаам, ол бу эдэр киһиэхэ маннык сцена хүбэ биэрэр олоххо. Ол кэссэтэ олороммут аны режиссер хайыыр этэ, холбуур этэ. Режиссер микрофону холбуур, туора пленка бүттэ да туора хаҥарыахтаахпыт тутатына. Ону пауза диэн кыра пауза булла быраак булабын. Мин ону хаҥарыахтаах текстым һытар иннибэр. Ону бир көрөбүн ону. Киниин туора диэн кэссэтэ олорду, онтон режиссер холбоото. Мин туох да диэбэккэ харазы хаҥара хаҥара истим ол текстпын. Кылгас текст этэ. Дьахтарым чүөчэм кытара түстэ. Сыыһаҥар да диэтэ быһыылаат. Мин кини хэрэппэтэх буллаам дии. Онно илиитин мун көтөхтө. Оннук гынна. Валентина Гавриловна, я правильно сказал, там, я должен был этот текст произнести вот сейчас. Извини, Эдуард. Дьэ, олоппоспуттан киирэр киһи буоллум быылаах диэн аабытым хатан. Сөп, отортон эһиги куоласкытын дьон эргэ билэр холобур уулусаҕа маһыыны даҕаны билэн игин түгэннэрэ бар булары, билэр түгэннэрэ. Бар Улууска хыртахха командировка диэн баран хыртахханна ээ бу эн да диэн оннук уонна хороҕор этэллэр ой биһин иин улахан баа курдук анаабыппыт иин дииллэр куолаһын исти-исти уонна Эдуард Турдыга миин улахан баа курдук анаабыппыт дииллэр эбэтэр буоллаана хадара кыдьаас киһи курдук представляйдаабыппыт оказывается эдэр эбиккин дии иин диэн инник этээччилэр бар буолааччыларчы Биирдэ Горнайга командировка барыстым мин. Редакторы кытта. Онно тиийэн баран Афанасий Готовцев диэн истэн бараннар оо дьэ үйэбит тухары иһин истиппит диэн кырдьаҕас уочара уочара илии тутуһаары дьэ көрдүбүт диэн дьэ илии тутуһар дьэ оннук түгэн буолар Оту ол онтугайын эйиэхэ сылааһынан киирдэҕэ дии. үлэлээбитин биллэҕэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ көрдүбүт диэн. Ааҕан билистэр этибит, дьэ таптыыр этибит диэн. Өнүт диэн баар буолааччы. Ардыгар бэйэбит таһаастылаах дьоммут этэллэр. Эйин олох кыра эрдэхпиттэн истэр курдукпун. Хайдах Эдэр баҕа эбиккин. Онтон диктор биирлете ити улахан парадтары эми халайан ыытыы буоллаҕа э. Туо бар колонналары байдары. Онно ми бэйэтэ тура туспа. Онно эһигини сорудахтыыллар. Эһиги ааҕаҕат саҥараҕыт. Онноор кыһын өктө сорох хаар түһэр. Ону мұны аһаҕас массыынаҕа туран тымныы буол тыал боорер. Араас Аҕас массыынаҕа. Оччолорго. Автобус деген диэн бу. Онно Афанасий Николаевич бу кыайыы парадыгар кыайыы күнүгэр саҥаран тохтообута аҕыйах сыл буолла. Кини куолаһа куруутун кыайыы күнүгэр иһиллэр этэ бу. А 15 сааһыгар да саҥарда. Афанасий Николаевич бүгүн студия кэлбиккэр исүрэхпиттэн махтанабыт өссө төгүл. Аха, олох чэгиэн доруобуйаны. Аха, уонна олох бу курдук мэлдьи олох үөрэ-көтө сылдьаргар баҕарабыт. Аха, доруобуйаны. Чэчирди кэпсиир сиһиддьин республика хонону барыты дэкиттэн чиэрсистэбин. Барҕа махта. Үлэҕитин ситиһиини баҕарабын. Барҕа махта булуохтун Афанасий Николаевичка уонна бары араас сылларга үлэлээбит биһиги диктордарбытыгар, радио бары үлэһиттэригэр, ыытааччыларыгар, редактордарыгар, режиссердарыгар, техниктарыгар барыларыгар Бэртиэхэйин доҕоттор, радиобыт аҕуһун биэс эҕэрдэлиибит уонна бүгүн биһиэхэ студияҕа ис сүрэхтэн биэриигэ кэлбит ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ биһиги биэриибит доҕоро Чороон 21-ис үйэ фирматтан наһаа үчүгэй дьэ бу үрдүк хаачыстыбалаах хахалыы чорооннору эһиэхэ бэлэх туттарабыт. Бүгүҥҥү биэриини өйдүү саныы сылдьаргытыгар бырааһынньыгынан Күндү көрөөччүбүт бүгүн ис сүрэхтэн биэриигэ Саха радиотын диктордара ыалдьыттаатылар. Оттон биһиги бу тапталлаах радиобытыгар үбүлүөйүнэн эҕэрдэлээн тураммыт өссө даҕаны элбэх сылларга бу сэргэх сонуннарынан, истиҥ ырыаларынан сахабыт сирин бары киэҥ нэлэмэн сирдэринэн дуораһыйа, саҥара, сайда турарыгар баҕарыаҕын. Оттон күндү көрөөччүлэрбитин кэлэр биэриибитигэр ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.